Am ganrifoedd, roedd clefyd marwol o'r enw Frech yn heintio pobl, gan achosi clwyfi llawn crawn melin dros eu cyrff. Roedd rhai hefyd yn mynd yn ddall, ac roedd llawer yn marw. Roedd y rhai o oedd yn byw yn cael ei gadael a chreithiau dwfn. Yn Lloegr yn y 19fed ganrif, bu pla enfawr o'r clefyd erchyll hwn. Ond sylwodd bridiwr gwartheg o'r enw Benjamin Jesty fod clefyd arall o'r enw Brech y Fuwch a oedd yn effeithio ar ei wartheg yn edrych yn debyg iawn i'r Frech Wen. Sylwodd y gallai Brech y Fuwch effeithio ar bobl hefyd, ond nad oedd mor ddifrifol ar Frech Wen. Y peth diddorol oedd na wnaeth Jesty na'r morwynion godro a oedd wedi dal Brech y Fuwch yn y gorffennol erioed dal y Frech Wen erchyll. Rhywsut roedd dal Brech y Fuwch yn ei gwarchod. Fe wnaeth hyn ysbrydoli Jesty i geisio amddiffyn ei deulu yn yr un ffordd. Rhoddodd Frech y Fuwch i'w deulu yn fwriadol ac fe weithiodd. Wnaeth yr un ohonyn nhw ddal y Frech Wen. Ychydig o flynyddoedd yn ddiweddarach, fe barhaodd meddyg o'r enw Edward Jenner a darganfyddiad Jesty. Roedd am brofi'r ddamcaniaeth y gallai dal Brech y Fuwch am ddiffyn person rhag dal y Frech Wen. Felly, cymerodd ychydig o grawn o smotiau Brech y Fuwch a oedd ar fraich morwyn laeth wedi heintio a'i roi mewn brew ar fraich bachgen ifanc. Ychydig ddyddiau wedyn, pan gyflwynodd Jenner y Frech Wen i'r bachgen, wnaeth o ddim ei ddal. Yn union fel Jesty ar morwynion llaeth, roedd ei gorff wedi dysgu sut i ymladd yn erbyn y clefyd. Rydyn ni'n dweud ei fod wedi dod yn mewn i'r clefyd. Roedd hwn yn gam holl bwysig a natblygiad brechlynau. Ha dweud y gwir, mae'r gair vaccination a fathwyd gan Jenner yn dod o'r gair Lladin am fuwch. Faca yn dilyn arbrawf Jenner, dechreuodd brechlynau'r Frech Wen gael eu cynhyrchu ar raddfa fawr. Cafodd miliynau o bobl ei brechu dros y byd i gyd. Nes yn 1980, cyhoeddodd Sefydliad Iechyd y Byd bod y Frech Wen wedi'i dileu. Heddiw, does dim angen i ni ddefnyddio brechlyn y Frech Wen gan nad yw'r firws ar led. Mae'r stori hon yn enghraifft o sut mae brechlynau'n gallu helpu yn y frwydr yn erbyn clefydau heintus. Diolch i ddarganfyddiad Jenner, rydyn ni wedi cael gwared ar y Frech Wen ac rydyn ni nawr yn parhau â'n gwaith o ddileu clefydau heintus eraill fel polio.